Oh, sige. Oh, sige, sige. Dandan lang. I-straight mo nga ito. I-straight mo. Tawid. Ah, di straight. Huwag na. Straight mo magna. Mm. Basta. Sige. Oh, may sitahid ka na eh. Yan, kaya pa yung mamisan. Mamisan pa eh. Ikot. Kaya pa eh. Sige. Mamisan pa eh. Oy, basta inaad lang. Sige. Basta. Kaya may kasi lang kaya ni ma'am. Kaya ko yung mga mga kaya. Sige ma'am. Kaya na? Kaya.